Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енри уйсенче машин-трактор сасси татӑлмасть, хуҫалӑхсенче ҫураки пырать. Мункунра килте. Чиркӳсене унта ӗҫлекенсемпе кӗлӗсем ирттерме пулӑшакан ҫынсемсӗр пуҫне никамӑн та кӗме юрамасть. Пулас прокурор кандидатурине депутатсем ырларӗҫ. Андрей Фомина Чӑваш Ен прокурорне лартассишӗн 42 депутат сасӑларӗ. Республикӑра коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчленсе пырать. Чирлисен йышӗ ӳсет. Паян тата 47 ҫыннӑн ковид-19 диагноз ҫирӗпленнӗ. Пӗтӗмӗшле 126 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Икӗ ҫын сывалнӑ, пӗр ҫын вара пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫак муртан хальлӗхе никамӑн та иммунитет ҫук, ҫавӑнпа та пурин те асӑрхануллӑ пулмалла. Тухтӑрсем хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курма, сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Мункун умӗнхи типӗ эрни чи ҫирӗппи. Ҫак тапхӑрта тӗн йӗркипе килӗшӳллӗн кил-ҫуртра тирпейлемелле тата кӗлӗ каламалла. Коронавируспа ҫыхӑннӑ ҫирӗп йӗркене пула Уява никам та пӑрахӑҫламан, анчах ӑна ытти ҫултинчен урӑхларах ирттермелле пулӗ. Мункун умӗнхи эрнере халиччен Турра ӗненекенсем куллен чиркӗве ҫӳренӗ пулсассӑн, халӗ килте кӗлтумалла пулӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хӑйӗн хушӑвне ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра йышлӑ ҫын пухса тӗн мероприятисене ирттерме юрамасть. Чиркӳсемпе мечетсене унта ӗҫлекенсемпе кӗлӗсемпе ирттерме пулӑшакан ҫынсемсӗр пуҫне никамӑн та кӗме юрамасть. Анчах паян та таса кӗҫнерникун чиркӳсенче ҫын йышлӑ. Аслӑ ӑрури ҫынсем, ҫамрӑксем, хӑшӗ-пӗри вара ачи-пӑчипе Турӑран пулӑшу ыйтма килнӗ. Чи малтанах сывлӑх ыйтса вӗсем турӑшсем умне ҫуртасем лартаҫҫӗ ахӑр. Анчах паян ҫак тӗллевпе вӗсен килте лармаллине шута та илмеҫҫӗ. Турӑ ҫуртне ытларах аслӑ ҫултисем ҫӳренине шута илсен вара хӑрушлӑх тата та ӳсет. Православи тӗнне ӗненекенсем ҫитес канмалли кунсенче Христос чӗрӗлнӗ ҫутӑ куна кӗтсе илеҫҫӗ. Мункуна чиркӳсенче мар, килте ирттермелле пулӗ. Халӗ ку сӗнӳ мар, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан кӑларнӑ хушу. Ҫирӗп йӗркене пӑсакансене вара явап тыттарӗҫ. Уяв кӗллине вара сенкер экрансем ҫинче курса та хутшӑнма пулать. Шупашкарти Пукравпа Татьяна соборӗнчен иртекен литургийӑна Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Ҫавӑн пекех наци радион эфирӗнче итлеме май пулӗ. Уяв кӗлли шӑматкун ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫӗрле 11 сехет ҫурӑра пуҫланать. Ҫак ыйтупа паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев канашлу ирттерчӗ. Пирӗн республикӑра 260 чиркӳ, вӗсенчен 23-шӗ Шупашкар хулинче вырнаҫнӑ. Мункун уявӗнче вӗсем, паллах, ӗҫлӗҫ, анчах унта кӗлӗ йӗркелеме хутшӑнакансем ҫеҫ кӗме пултарӗҫ. Вӗсене ятарлӑ пропусксемпе кӗртӗҫ. Палӑртнӑ хушӑва пӑхӑннине йӗрке хуралӗн, ҫавӑн пекех Раҫҫей гвардийӗн ӗҫченӗсем ҫирӗп сӑнаса тӑрӗҫ. Пирӗн тӗп тӗллев – уяв тапхӑрӗнче ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса халӑха чир-чӗртен сыхласси, палӑртрӗ Олег Николаев. Патшалӑх программисемпе ӗҫлеме пысӑк укҫа уйӑраҫҫӗ. Вӗсене пурнӑҫланӑ чухне хыснари нухрата тӗллевлӗ усӑ курни пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен те, прокуратура ӗҫченӗсен те тӑтӑшрах тӗрӗслесе тӑмалла. Ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тата Чӑваш Енӗн ҫӗнӗ прокурорӗ пулмалли кандидат Андрей Фомин. Юстицин виҫҫӗмӗш класлӑ патшалӑх советникӗ Андрей Фомин Владимир облаҫӗнче ҫуралнӑ. Ярославльти патшалӑх университетне пӗтерсен тӳрех прокуратура тытӑмӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. 2014 ҫултанпа вӑл Крым прокурорӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулса тӑрӑшнӑ. Олег Николаевпа тӗл пулнӑ хыҫҫӑн Андрей Фомин Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн сессине хутшӑнчӗ. Саккун йӗркипе пулас прокурор кандидатурине депутатсен пӑхса тухмалла. Вӗсем ырласан ҫеҫ ҫӗршыв ертӳҫи ҫӗнӗ прокурора ҫирӗплетет. Депутатсем пӗр шухӑшлӑ пулчӗҫ. Андрей Фомина Чӑваш Ен прокурорне лартассишӗн 42 ҫын сасӑларӗ. Сӑмах калакансем темиҫе сӗнӳ те пачӗҫ. Патшалӑх Канашне час-час килсе ҫӳремелле. Депутатсен ыйтӑвӗсене ячӗшӗн мар, тӗплӗн тишкерсе хурав памалла тата малтанхи прокурорсен йӑнӑшӗсене шута илмелле. Черетлӗ сесси ӗҫӗнче ҫӗнӗлӗхсем те пур. Вӗсем кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ. Депутатсем сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Правительство пайташӗсем тата ларӑва чӗннӗ ытти ҫынсем хӑйсен ӗҫ пӳлӗмӗнчен видеокӗпер пулӑшнипе хутшӑнаҫҫӗ калаҫӑва. палӑртмалла. Паянхи кун йӗркинче тӗрлӗ ушкӑнри ҫынсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес ыйтусем чылай пулчӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалласа ҫӗршыв хыснинчен кашни ветерана 75-шер пин тенкӗ параҫҫӗ. Чӑваш Республики ҫакӑн ҫумне тата 25-шер пин хушать. Сессире ҫакна ятарлӑ саккун йышӑнсах ҫирӗплетрӗҫ. Тепӗр саккун ача усрава илнӗ килйышсене пулӑшмалла. Юлашки ҫулсенче пӗр вырӑнта тӑрса, шел пулин те, хӑпартман кашни ҫулах. Паян вот сразу тӳрех 9% ытларах хӑпарать. Пӗр ача илнӗ пулсан ҫемьере 3 000 те 600 тенкӗ ытларах. Виҫӗ ачаран ытларах пулсан 4 000 те 600 тенкӗ ытларах пулать. Ҫемьере ултӑ ача та ытларах пулсан 5 000 те 100 тенкӗ ытларах пулать. Кӑҫалтан вӑрҫӑ ачисене хӳтӗлекен саккун та ӗҫлесе кайӗ. Чӑн та, хальлӗхе пӗрремӗш утӑм кӑна тунӑ-ха. Вӗсен статусне палӑртнӑ. Малашне вӑрҫӑ ҫулӗсенче аслисемпе тан вӑй хума тивнӗ, ачалӑх мӗн иккенне пӗлмесӗр ӳснӗ ҫынсене укҫа-тенкӗпе те, ытти ҫӑмӑллӑхсемпе те пулӑшас тӗллевлӗ. Ҫитес ҫулсенче ҫакӑн валли хыснара укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварӗҫ. Ҫуркунне типӗ курӑка ҫунтарма юраманнине пӑхмасӑрах хӑшӗ-пӗри ӑна тивертет. Республикӑри хӑш-пӗр районсенче ҫак сӑлтава пула пушарсем алхасма ӗлкӗрнӗ те. Хӑрушсӑрлӑха пӑхӑнмалли пирки пурте пӗлеҫҫӗ пулсан та ыйту ҫивӗчлӗхӗ чакмасть. Ҫуркуннехи, ҫуллахи тапхӑрта синкерлӗ лару-тӑруран пӑрӑнассине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пушар мӗн тери пысӑк сиен кӳме пултарнине, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаллине пурте пӗлеҫҫӗ пулин те вутпа ҫыхӑннӑ инкек тӑтӑшах пулать. Ҫуркуннехи тапхӑрта тухнӑ пушарсенчен чылайӑшӗ типӗ курӑк ҫунтарнипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал ҫеҫ Шупашкарта ҫак сӑлтавпа 3 дача ҫунса кайнӑ. Республикӑн тӗрлӗ районӗсенче хуҫасӑр темиҫе ҫурт кӗлленнӗ. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки пӗр самантлӑх та манмалла мар. Нумайӑшӗ ҫанталӑк ӑшӑтсан вӑрмана кайса уҫӑ сывлӑшпа киленме, кӑвайт чӗртсе апат пӗҫерме кӑмӑллать. Анчах пушара хирӗҫле режим вӑхӑтӗнче кунашкал хӑтланма юрамасть, унсӑрӑн штраф тӳлемелле пулса тухать. Кӑҫал Чӑваш Енре пушар хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерме 36 миллион ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫавӑн пекех экологи наци программипе килӗшӳллӗн «Вӑрмансене сыхлар» проектпа ятарлӑ техника илме 26 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑрмансенче вут-кӑвар тухнине видеосӑнав камерисем урлӑ та сӑнаса тӑрӗҫ. Ҫуллахи тапхӑрта юраман вырӑнта шыва кӗни те инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫакӑн евӗрлӗ инкексенчен сыхланма ятарлӑ вырӑнсем йӗркелессине те ларура хускатрӗҫ. Ун пек вырӑнсене тума эпир пыма хатӗр. Пирӗн шывра ҫӳреме водолазсем пӑхаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир ҫак шывсенчен тӗрлӗ-тӗрлӗ килти кирлӗ-кирлӗ мар япаласем тупса ларӑпӑр. Витресем, ытти сӳре таранччен, строитель мусорӗсем. Тем те тупӑнать ҫу айӗнче, курӑнмасть. Анчах та ҫаксем ҫынсене хӑрушлӑх кӑтартаҫҫӗ, вилмеллипех аманма пултараҫҫӗ ҫынсем унта кӗрсен. Ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулӑр, хӑвӑра сыхлӑр. Ҫу кунӗсем ҫитет, шыва кӗме, шывра палӑртса хунӑ вырӑнсенче кӑна шыва кӗме ыйтатпӑр. Ачасен канӑвне тӗрӗс те пӗлсе йӗркелени чылай инкекрен пӑрӑнма май парать. Уйрӑмах каникул вӑхӑтӗнче пӗлтерӗшлӗ ҫакӑ. Кӑҫал ҫулла ачасем валли 380 ытла сывлӑха ҫирӗплетекен тата кану учрежденийӗ ӗҫлӗ. 20 ятарлӑ смена пулӗ. Пӗтӗмпе республикӑри 102 000 ытла ачан канӑвне усӑллӑ ирттерме майсем туса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Валерий Резюков. Ҫуркунне хӗвел мӗн чухлӗ ҫӳлерех хӑпарать, ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен ытларах ӗҫ хушӑнать. Паян пур районта та акана пуҫӑннӑ. Красноармейски районӗнче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Красноармейски районӗнчи хуҫалӑхсен уйӗсенче машин-трактор сасси татӑлмасть. Хальлӗхе ҫӗр ӗҫченӗ 75 гектар ытла тулӑ, 50 гектар ытла сӗлӗ, 1000 гектара яхӑн урпа акнӑ. Озимойсене подкормкӑсам 100 гектар 100% озимой подкормка тунӑ. Вӑл пирӗн 5000 гектар ҫинче озимойсем. Яровойсене акса хӑварасшӑн, хӑварасшӑн 10,000 гектар ҫинче. Халӑхӑн ӗҫлес килет, куратӑр хусамрах, ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫӗрулмисене кӑларса хунӑ акма уже яровизаци тума. Вӑл ӗҫсем те пыраҫҫӗ. Ҫанталӑк парсан шутлатпӑр кӗске вӑхӑтрах ҫураки пӗтерме. Валид пӗрлешӳре акана ҫӗнӗ техникӑпа ирттереҫҫӗ. Кӗрхисене 100 проценчӗпех апатлантарнӑ. Вӗсем 500 ытла гектар ҫинче парка ҫитӗнеҫҫӗ. Ҫурхисен лаптӑкӗ пысӑкрах пулать. 600 ытла гектар акса хӑварасшӑн. Ку уйра эпир ҫурхи тулӑ акатпӑр. Паянхи кун тӗлне пӗтӗмпе 60-70 гектар актрӑмӑр. Ытти ҫулхисемпе танлаштарсассӑн ӗнтӗ икӗ эрне маларах тухрӑмӑр акана. Мӗншӗн тесен ҫӗр ҫинче нӳрӗк сахалтарах, ҫуркунне иртерех килчӗ. Ку агрегат ӗнтӗ посевной комплекс вӑл Амазония и Кировец тракторпа ҫӗр хатӗрлемесӗрех сразу тӳрех акма пултарать ӗнтӗ. Красное Сормово хуҫалӑхра урпапа пӑрҫа акма пуҫланӑ. Пӗрремӗш репродукциллӗ урпа акатпӑр, минимальный технологипе тепринде кӗркунне пурӑннӑ культиваци тунӑ, ҫуркунне сӳреленӗ и ун хыҫҫӑн сразу акатпӑр. Пире ун пек технологи килӗшет, ҫавӑнпа ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр эпир. Хӑш-пӗр уйсене эпир сразу ӗнтӗ ноутил теҫҫӗ халь ҫав технологипе, ноутилпа сразу стерня ҫине сразу ҫавӑн пек сразу акатпӑр, ун пек те акатпӑр. Красноармейски районӗнчи хуҫалӑхсем акана вӑраха тӑсса ярасшӑн мар. Вунӑ кунра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Республикӑра кӑҫал 11 футбол уйӗ тума палӑртнӑ. Вӗсем тӗрлӗ районсемпе хуласенче пулӗҫ. Ӗҫсене пурнӑҫлама «Спорт – пурнӑҫ норми» наци проекчӗ май парать. Кун пирки паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Футбол уйсене тума бюджетран 356 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ тӗп тӗллев ҫак укҫана вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртесси. Ларура шӑпах хӑш ӗҫе хӑҫанччен тумаллине палӑртрӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗччен спорт министерствин республика бюджетӗнчен субсиди уйӑрмалли йӗркене палӑртмалла. Район администрацийӗсен вара ҫитес кунсенче проектсене экспертиза витӗр кӑлармалла. Хальлӗхе ҫакна Етӗрне тата Елчӗк районӗсем ҫеҫ вӗҫленӗ. Ҫак кунсенче вӗсем аукцион ирттерӗҫ. Хӗрлӗ Чутай тата Комсомольски районӗсен ҫак эрне вӗҫӗччен проект хатӗр пулмалла. Ыттисен хальлӗхе кӑлтӑксем пур. Пӗр кӑлтӑк кӑна пулма пултарать. Вот мӗнле те пулса должностное лицо хӑйӗн вырӑнӗнче вӑхӑт ҫак палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтра туса пыманни. Мӗншӗн тесен вот паянхи кун палӑртса хунӑ вӑхӑтсем пӗтӗм ӗҫе туса пыма ҫителӗклӗ. Эпир вот тепӗр хутчен сӳтсе явса пӑхрӑмӑр, пӗртак кӑна запас кӗртсе хӑвартӑмӑр. Ҫӗртме ҫурринчен подрядчиксемпе килӗшӳ туса строительство ӗҫӗсем пуҫланмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Кашни шкул ачиех хальхи йышши стадион пирки ӗмӗтленет. Футбол уйӗнче мечӗк чуптарма та, хоккейла выляма та, тренажерсемпе ӳт-пӗве тӗреклетме те, ӑмӑртусем ирттерме те пулать. Ҫавӑнпа та ҫак стадионсене кашни районтах чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Елчӗкри пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан шкул пултаруллӑ вӗренекенӗсемпе мӑнаҫланать. Кунта вӗренӳре кӑна мар, спортра та маттур ачасем пӗлӳ илеҫҫӗ. Ахальтен мар кӑҫал Пушкӑртра иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри «Ылтӑн шайба» хоккей ӑмӑртӑвӗнче вӑтам ушкӑнри ачасем мала тухма пултарнӑ. Анчах та урамри спорт лапамӗ ҫукки пӑшӑрхантарать вӗсене. Ку хоккей курупкине 15 ҫул каяллах тунӑ, ҫавӑнпа та вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Пирӗн ФОКра ачасем плаванипе те, легкая атлетикӑпа та тӗрлӗ видсемпе ӑмӑртма пултараҫҫӗ. Анчах та пирӗн урамра ачасем валли условисем физкультура енӗпе пит ҫук тесе калама пулать. Проектпа килӗшӳллӗн хоккей курупкипе юнашар футбол уйӗ вырӑн тупӗ. Ҫӑмӑл атлетикӑна юратакансем валли чупмалли ҫулсем пулӗҫ. Пӗтӗмпех паянхи пурнӑҫ условийӗсемпе килӗшсе тӑрӗ. Пирӗн проекта кӗрет кунта хоккейная коробка, унӑн размерӗ 30-па 60-лӑ, унтан ҫавӑн пекех футбольное поле, унӑн размерӗ 65-пе 105, йӗри-тавра чупма беговой дорожка, унӑн резиновый покрытипе пулать 400 метрлӑ и прямой тӳрӗ чупмалли пайӗ 100 метр. Тата ҫавӑн пекех унта прыжки длину тепӗр, но с песком пур, унтан трибуна зрительсем валли 200 вырӑнлӑх, 28 миллионлӑх аукциона тӑратнӑ. Паянхи кун тӗлне пирӗн аукцион тапхӑрӗ пырать. Аукционӗ хӑй аукционӗ 21 апрельте 2020 ҫулта пулса иртмелле. Физкультура урокӗсемсӗр пуҫне кунта район ӑмӑртӑвӗсене те ирттерӗҫ. Вырӑнта пурӑнакансем те ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме пултарӗҫ. Контракта алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн ӗҫсене пуҫӑнма май килӗ. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулсан ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне спорт лапамне хута ямалла. Тепӗр стадион Красноармейски салинче вырӑн тупӗ. Вӗсем те, районта пурӑнакан ытти ҫынсем те кунта ҫӳреме пултарӗҫ. Пӗр вырӑнтах футболла выляма та, ГТО нормисене пама та май килӗ кунта. Ҫапла спорта аталантармалли тӗп лапам хулари чаплӑ стадионсенчен пӗрре те кая пулмӗ. 29 миллион та 760 пин укҫа-тенкӗ вӑл питӗ пысӑк, хакӗ питӗ пысӑк. Ҫавӑнпа пӗрлех республика бюджет, район бюджетӗнчен 2 миллион та 240 пин пӑхнӑ укҫа-тенкӗ. Ҫӗнӗ футбол уйӗсем кӑҫал пурӗ 9 районта вырӑн тупӗҫ. Шупашкарти 2 стадиона вара тӗпрен юсаса ҫӗнетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курӑр. Килтех пулӑр, хӑвӑра упрӑр.